Муса Бексултанов, студент повести Ира Халхардак. Ит класс якча эзер изба куст övrüttol шарадер. Тхайнени сайцаби яч синч хачин сизбакш. Иту حقيقة هنا عندنا грозный اليازدنج автобус билет үцүш. Halvella su intelligent хилгер теритер сөлжгала университети дешвагдага уахчутилерсо. Киснах мис котуми ворсом ахчадолш. Сахета берич бедатер котуми ворсом аламат дук ахчхетер да дила ядохка меттек боч. Сочинение хилер духар Эрсимат Язиеш, факультет филологический ярсы. От Эрсиматах бад даеш волсо, азбо олабо дил юшдачун, тюрик щеквоч мокч темен сочинение язе уамаи, советский образ жизни аль унт и даязиневч. Сокитер и образ жизни тельчех юбахар кертник дуйла Сейн хилбиш кима. Ипюч вайт ак чулахкер кест Ленинц эйокш. Советский стак баттах ялх тюмнах вахлурвер тха буржуи няле цун цанна хумнах айб швацка. Шухешен придер قالش دينا حاجوخش اسكيف اليوش فاميلي دهالاتش شول يول экзамен истории خلير قخاتر долш пролетариат в Октябрьской революции, роль партии в победе над фашизмом, Колхил Хаттер, Брежнев, лично Леонид Ильич Вюцас, цан съездях ин докладом хихош дарите мёцун, мух делах цухаттер дирсун угрич ого. Цюн и джимлати, байлати бо шедеврш, нохчимати гочин йол, Вайцангар вялч яздыр хочу, телевидение вол юч хезен волч, эсэ и багияк яллалц хестир церн. Хахаттер измадац эль сою хвак вяшт хихер ховоч. Доц эльче вайхцу университета студент хилар. Теркал дихарч рягнашк, кемшлаху практики дуалхуш, и джесандук болч мягкршен йоа. Цант и барксацу вялче, Хорсун езалуш. Инхедман бутчак балла юх илман гоузалш карьерзо халхерч корпус куст айойтолч аудиторича куршен юхерч мон шолш партит ихин ачса кре олиш прическа йолш хетатам шиндерки вайнех я ишт эхс масхадер ниссен халха хин ач цан масмалик баркет безонт ак Юх дас хаттен дацецвел даладёрче зудбер шагалер хилер цэлиана юлш яхер хетах барский дом олч цинуш чадош де сохта гер яхер лекцеш чакела тхаш гюриен хавах кир бузо эрдэлче хажа я бех мобила صدقم لو بوخ السوولчона эки инкогнито хилгерч. От лектору бяхан и с натуры бог дош худер цунах клет мясо. Ну, с чего-то, например, вот с этого дерева богцо. Дешнаш гуттера дахтарц, кугдюч бер, когбак амуш сан цандит элкхажин. Дела хет в натуре сун хоезелок, алдизи эс из гуттер оригинальный ду сей-эл накт эбакш. Дзудберц очсан сажис юх баргнагарштеч балш изош сакогш охриш из цапалки его дага социальче я мачеш натуральный цокнах ванулюон бог эс селганч ишк базрахтхананс барту модель эцн мачк уамаежла. Ну и дурак ты, натурально базарный. Хазик сон, я каре сей мер уллухолт экш. Дурак бо дошам доузер, круглый дурак хезнер, натуральный дурак дешнер,
натурально базарный дурак бордуй تيلغ دعوالين سون دحر بخزنة تحن أغور سويق تبخل إقر خوش دوغش داتر ناتورالنا بازارني دراك سدحر زعيد خيت بولبل حاجك حاسن خوخ قوقنك أورني سن إيكم بيزم يوخ إزعيدك بيزم زعيدك يتقيأس قمال غليال تيولش داديلك هونت أقنيس تعشو ألشي لأن سيو يستخلش يستخلر صونة ترقل تحتويش دعو أرح مخوليق لات توك بعوم الباش تأق سمو الله دوغ أحتو بالخي تخداس حكم خلويز قال يقر علاح تبيتش تيقعونش خلر سين كوارتيرا لاتن هورك إرنغ شواز قوز اتأرمك شدوزن يقرق تقيح واتين تخنانا يولش الله نفيسن دقج او عالش فيش مدر ديتش غيرس باترق اتكوش يع دينين تعبي دوش زود بيرو الله مبشل صوبر دولش سيديغ دوزن غيلق دولش والش سويت اسكي عالخي جبرات ليلوشتك ديرلا داتر دوت ألشي أتيان جوانهخ داندرج حوز أويل تشاغيلي ويشوخ شرع أيوغ كان سيرانش تستن لأن هتعياتر تخيت حكمي بيرش بلخن باش تيرة تخلير تخاش علمك أليان شليتسولش غالت أديرشج ككوارتي راعت عاش وين مسارنا يوشخلش أتنيسيلش يقر أيلاح ستسو منو تكاح قولش غاتر قوست ورال تشويلات اللي أنا قوشر تكسيخ سيخ زود بيرش شير سمو داقة آقرو ترغسان تارسوق أجبا سعال شواني قاتش دقع والسو حيرت أولكسان يعن قوانها حيز ويلي وانتاق صدوق غلقي كوميرشا حيزرنا سايميلو كيبيك تخي جروبيرش محكرشن يوكرس سو تخنيس أخ لأنخ دعتو خردوخش цо ишца даючится глер. Лиана по отношению к эскиву бессердечная, богш бола цацун тамядол, хабаршдашош. Отст элатер кетта яхна йол лианас, из гуттера сан даидош, сок арцалуш, лертол, джалхил, цунт аалиелш, виритош ноября, океан, тюкан строишь данистельч, бармя, цехан схирзен, эскиев. Ты хороший парень, может быть, но зря ты все это понимаешь, мы ж с тобой не пара. Бог, выйдь ежцу белых бог акас. Конечно, понимаю, ты меня любишь, а я тебя нет. Поехали дальше. Твой иштадахар. Цадахар сонсуа мичведа хушам. Цу элдол не пар бог, дош сакуралин. يقغل شكدا لير سسونش دغن غح مغايوش ديك واسيش وتصرح هو غالع قدنيا نخشامبال تخينيني دقردوش تخيش ايخز دروشت تصدق بحار دويتر قالت أبخرسو دائما تعلون حارشين كسنا دول صوم معرفقش نسلنا افتو بستيرش بوق مربول شوبرن تعليرن دع قودوش دات تعت غلقي وغن جحوش نان خلير جنان إلي أستاق بيش دعو الله ديوان دي حل آغور بيان دق انجيجك دعوة لي أعرقل نشيل عويشنج أو مهتوانسو أقسورن أل نان يلحسك أنت خاتي سيك سنانس هخسر عسلج أو خهون متسفل قيهم مداتسك خول حاجر تعنويت سوش مدو قيهم مداتر تقعنان إلي أس سوشغال أولج أتيوقت شحرح تحكور زود بيردوك تحن بينر آردولش تحكوش زود بيردوك يدينشن يسر ياتس يبيرتح شاه يخ كنت تسقين قلاك تعبوش ييش يورغيت غال دحستيقوش حق أنت نجين رو تحيز قيسر شيش وي حيلا حنان النانا يلا وسك أنت إلت أقسنانز حقي هو خارسن قد إذا الخلاتري أتيع إشت كرلشيا يفيت داوش
مرت قوبة واتر كيرنو موشرت شنسن تحق إز كيي أنان سبير سن كرمر حرشي إيرج قنو قول سن ماسر خوليي محتشير بازر تشخلي تعقوز تيليي حيناني يخشكو قوتش حسمي قوسات أيوش سخزن يول عمران زز سحجر يرقتاق ميلنان حنيه كان دونين تشيال هميو سكنت سوتيب سونت يستخل يتنر نانا ما ديتسلع بوخس ما ديتسلع زدبير كوردون شوغ زدبير كوشا دون خيو حقي انزيزك سن تشقسا قوش بس شي عندغخ شاك كلامن ماسرخل هور دعباق كوغتس تقوم يال ايلوش نقعتن غيل سدي عرش يكوش خزلش حيدلالو رياتا قيرتو يوختا ورش هردوني ميلدو تونت كوك اقوال بقو يطلع حيك انتن مارش سك انت يا ايلت اقنانس شي دقيرش دكني قاش اوليوتك انت مقويل قمخكا سيبو دي دوشول زامبي قدنيانشا دال حين يلياتا ايوت ما ارجو حي سعيخ دلشنس قاتشيح دقواخك محليلوش آلشخل بيخ نق تيقوشول صبيت إبات إقي دقزوق عوشع يوختو خبر قاخلة حزن فخن سي استمدل شدقت أشرت دينا سلجغال وحكاتشن سونا سنانسي أسيينش قيلخ توريق яш догаяц قديان что вы решили? Подумаешь, Бог сюг балда сати. Сати даял я бот ахкас. Дош де аздуса маил гуд эр. Вай собер качу гертха. И соберам качу шхули шацелерч. Вот та Бог ах. Мой папа знаешь, что из тебя сделал бы? Ой, حباب قي حقوز قي قويت امكلخ يخخ цавали يحخ بنربي قباغم بوچوار. Ты мне знаешь, ты мне оставь свою ламроевскую демагогию. И вообще, дук я хабох астак, кюк дуал песен. Вы мадать курдоч. И хай вообще бор, цанкречен дитла, саун, от эхар верву бор, бакдать он отсдал, ша, цадух да. Посмотрим, Бог, بعد بعركوتي. Будем ждать, Бог أكس. سونها دوق ما فيز بوخش حيلخيس نركزك خانيون يع تحجيم ستوخ لح ناخد سيولش. Ну ты знаешь, кто ты? Ты, я джентльмен из колхоза «Красный пахарь», Бог أس. Именно из колхоза. Урхштухш, дагот, кварт ирх барзельч сан когштислуш. Дзудбер غح دخنير شين سكرينش دشن شاك أريلرن شولش دينح إكيب وعيلزيل تون تأس تأوخن مارشل خاتشة تون تحبالي متخ دوزش سندول ديل دل بلج ديجير بسنيش تحخز تيلوش بارجش تخش قوقوش يوخت إحن يلخر شاخين عجز دول بيرتل يخر سون دحر أخي ترتون غتاق تون إشتا نيس تخلرخ جيم هم نخ زابر قيت وارتر دوش سون يلخشجش قيتشو يزيلر إز صديق حجر تون تخيسين شبي يوق علاج قيت أشواح تخش تعادوش سن تعت إيكم سيرتش قولش قيت معه ستاحينت وخدوها Сонхо дук маешь, чё, дук еск сонхо. Ты дурак, Элицо. Ты знаешь, что ты ненормальный, на всю аудиторию объясняешься. Ты на базаре корову, что ли, продаешь? Ты мне противен. Дикду, дерзита, солнце еско, ишт ноги. Цонюхи, вахи исо. Кисна ручка хала яқын, бооласо лекциязи кечлушсан, массо предмета нелош дол тетрадь, цен аго лехан даржош уадилан. И урок чек яллалц, бар агуан
Лиана Суна Хоеза Яздиэс Кест. Повторите, пожалуйста, последнюю фразу, Олш, лекторе Махтуш. На сегодня все, товарищи. До свидания. А лектор шесал полоштова. Пятча? Лиан, هردشنش ميس دويسة حاجة تتراد ملش تون حلقة تتياس سو دعتعاش تتراد شو أليستش مخوليوش أي دلت عمال شو دخر زود بير در داجيش سان ستيلش يقرغل حديش يوخ بيري ديلر خزيسون ووشكر كيختش دعس إزوش ستتراد دوش سوت إحرق خورتير أتيوع تا نت إسابيش قيوق يشم شات ليدر أسهور أروكا تحت هيل دورتون كدوم تكالشا تو أروكن كيشم بين كنسبيت لج آيوي إستوري كبيسس أولش يرتقت عنيسيال بريدني إحيوخش اكتابر وريتول شير كومونيست واتعتامش بولش تقوندتش كسان وطقي لقي ولش فيليكس إدموندوفيتش الأوشين يل كليشكا يولش تا إلبزن سيبتع استقبر شير تيرح يبت ده حقل دالا أتصاحت شيء واتوش إكبايسس إستوريسان تخوكويروش يأوه كيچن داش تاع بريدميت تياتر أت فيليكس إدموندوفيتش دقة نوخشي بيرش دعداخي تنبوخش دوتر أونيفرسيتة تو شي أوروك دعيوليلشا دبروولتي يست أولي خواتر دحر كزنش بخو هورن براغش تخطع بيستغلش عد أيتش سن ووشي بقي عليش تحتيتشا Придется по алфавиту олш элпант эра я элпите качалс уахволой щина шитдор дадиц веллер ксадит студент вы не готовы олш хуттерен уаха олш Лянс чог кечебор от предметом ща история КПСС дал ехешсан иштандина добровольцы есть товарищи Феликс Эдмундович Кюзнешбол хорена бар вовельч секундш أبدل يخيالش حشت كوكلاتنا كنش تحويش عش أسا قمت تختبولش موشنا يا إلي أز زود بيرشخ تردش قطرة دوت خدين مسو داس عشبيلي تسقيتش سوور ورطة ياخين خارجو زي لبخلوخش Пожалуйста, кто это хатты Феликс Эдмундович, я отчур халани свет. Амаева Эли Ас. سو إز ألوالي ستولت إن يوجين كنشك سعيد وهاتاش إسكيف محبالي إلبس септолчик. Извините, случайно, халатисо. Садитесь, идите, Амаева, отвечайте. Феликс Эдмундович, إيقي أقا سنتيتя лят. Лиан, я сегодня, Владимир Карлович, я не готова, то есть я не успела, Владимир Карл... Что? Что вы говорите? Вы что, в цирке, что ли? Вон отсюда! Халик Карлович, кто староста? Позовите мне декана, быстро! Лиана бесне что хшади, да им дош хальсан ташир читать олшт. Я кому сказал, Амаева Феликс Эдмундович Уортен Пхенш Баргш Дус Дели? А нельзя ли повежливее с дамой, Владимир Карлович? Почему вон отсюда, когда можно? Выйдите отсюда, освободите помещение. А ты кто тут? Эскиев? Адвокат? Прокурор? Или ты? Я? Эскиев Джабраил Алхаевич, ваша честь, некто является с Джим Уаташ. Покиньте, сударь, аудиторию, и чтоб вашей ноги больше не было на моих занятиях. Я посмотрю, как вы сдадите мне экзамен. Тоже мне рыцарь. Это тхойшен бокла доудейлер эльчи эссецембир цудина из Кицаиз. Бык ты деревенский, элэр цосует, вот ты кто. Бершен юк элэр махтухш, со висцах элэр, цо ишт цедовар сюет, бегш мабар. Со Феликс чур эркерсер, шурил бежн дыхксен, юх и пал тхакуратор ебал, собранихал, юк алгош хелэр цунах, ляни нана юхш. Нанч ок эдмерзер со акстаг волшсан. Сун хайо кцаиз элар астюн. Ворд
Харцев. Ашладыгыр Муса Бек Султанов, студент повестера Халхар Дак.